Molécula que ten almacena a información xenética dunha célula. Estas, nas células eucariotas, está dentro do núcleo e nas procariotas está fóra.